Татиана Песчанина Донецкантәи иааз ахҵәацәа дыруаӡәкуп, лани лыԥҳаи лыцуп. Аԥснынтәи ацхыраара шроуа лаҳаит асоциал ҳақәа рҿы. Донецк даанхеит лаҳәшьа. Дара аимадара рыбжьоуп, аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа еибырҳәоит. Саҳәшьа лыбжьы саҳацыԥхьаӡа аҵәыуара сакуеит ҳәа азгәалҭеит Татиана. Лара лхәыҷқәа лыманы аҩнаҵаҟа лҽанылҵәахуа аамҭазы сара ҭынч Аԥсны сахьыҟоу акырӡа игәнызгоит ҳәа нацылҵеит лара. Ну, сегодня звонила сестре, говорит, что начались опять у нас как бы обстрелы. Даже в тех районах, в которых мы там проживаем, в Тихом Будённовском, это уже, ну, как бы началось громко. Вот. Во всяком случае, ну, переживаем, семья сидит в подвалах. Татиана ҵыԥх Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа даазар, иахьа ҳреспублика лара лзы иҽыԥхьакырҭахеит. Ас ишыҟалоз ԥхыӡ избаргьы исызхаҵомызт, лҳәеит лара. Как всегда, здесь очень радушный народ, я в этом даже не сомневалась. То есть в тот раз нас приняли очень хорошо, вот, а в этот раз ещё лучше. Главное, что здесь тихо, что дети могут просто спокойно радоваться, бегать, и мы ни за что не переживаем. Вот, поэтому огромное вам спасибо, всем организаторам, что так откликнулись, отозвались. Апансионат аетарахь имҩахыҵыз Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәыҷы инаркны адуа иҟынӡа зегьы дрыҿцәажәеит, ирыгу ирыбзоу еиликааит. Иахьазы Лугански Донецки жәлар республикақәа рҟынтәи иаагаз ахҵәацәа иахәҭоу ахылаԥшреи амедицинатә цхыраареи рымоуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аминистр аганахьала иҳалшо ацхыраара ҟаҳҵоит, ахәшәқәа аҭахума, ахәыҷқәа ичмазаҩхо, аҳақьымцәа рахь иаҳгоит. Ҳара цәаҩа иҟарҵахьоугьы рацәоуп, аха ирҭахозаргьы абрагьы ҳрыцхраауеит, ишахәҭоугьы ҟаҳҵоит. Абра амашьына ҳаргылоит, ҳара скорый помощь ҳахәаԥшуеит, круглосуточно иҟалома, то ҽынла иҟалома, уи егьырахьала, аганахьала аминистерство аганахьала сара аспециалистцәа абра координаторцәа зыхьӡу, город ахәышәтәырҭа еиҳабы Ирма Џьынқәа-иԥҳа Бобо дҟалоит, Ерик Ҳаҭхәа дҟалоит, Ерик Едуардович Ҳаҭхәа, убырҭ ртелефонқәа раҳҭеит, координаторцәа реиԥш, ианаҭаху иҿырҭны ацхыраара рырҭоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапынҵала Аԥсны еиҿкаау Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи ахҵәацәа раагареи рыдкылареи аус анапхгара аиҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Аҳәынҭқарра аиҳабыра излаҳаднаҵаз ала, ара ҳара амедицинатә управление иҳамоу аҟынтәи адежурство рымоуп, амедсестра, амашьына, ара ҽынла, ара дежурство мҩаԥыргоит. Иҳарҳәо, иҳалшо ацхыраара раҳҭоит, аԥсихологцәа ҳәа ҳарҳәеит абыржәы, урҭгьы ааҳашьҭуеит, урҭгьы ара дежурство дҳарҟаҵоит. Ну, уажәала, уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, акагьы рыгым. Донбасстәи ареспубликақәа рҿы аҭагылазаашьа анеицәаха аамҭазы иҵегь ахҵәацәа Аԥсныҟа раагаразы алшара ҳамоуп, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.